Hai ang station anjungpa thangnai tongo tini sogai tongo kya jamuni or bazaro dai ke bengo hamjak angki yang phatro bun sing tongo da borok ta boro rang naini tongnayo yang haino sashi sukubar bazan din dala angki haino borok ramani hati khani khai tongo wati sewa jawana nokha kosom wi tongkha tai sing thangai tongnai khe dai bekin haino hai tesa ang nana bekin bazar thaima tongkha tangai hingga ke nana ni bo adar bai beng boino link khaina bagui hindi sawana no hindi sago da kon hindi hini am phaja gori ra khuyon hagyang thang drop siko go thangai asogui pai drop ngai bui kirang habun khina ngi bo brang nai jungja khana ta nge ba tai ge singbo thangai tongkha tai ge mung yang sorok sokpai rakha mung yang ni sorok sokpai tab sing rishka basima thangnai rishka simana singjamane bo yang tom tom rok chalogela mane amte hikri ta tom tom rok tongphon kaisa kushu top rishka tongo thanglai tongra kha sing tabuk ke nana bekine nana boleng suka ta haino wasipur bo naiman bo formal langya phone ni saw ta ngapur bo jomar khamani jomar mas tapun kun phun ngya phone gabon tesa nanya ni saw bon phajauka singtaga thangnai tongo ta wati phaino wati haino khasa sida bazan din bagai borok bang hono biango bo sida no sida ham borok bang mata bujina rang nali maja kolom suka angkhe yang cosmetic rok phana yang ota cosmetic dukan no yango tabo ki singno thang tongjak kha tabo khangke sokpai kha nana ki riska chalna kok sai tongo angkha yang haino video tisai tongmani tabo sing thangna sinai nana baino tui kotor phaio hanai omo je pipe nori sima rakha ta sing sajra sima barango nori mar khata ta hingga khe tui bili bang habla tabo hingga ke ang nansur haja biang bong pukiro nai tonga ta watini bagai alam na yang suai bri hanyo naji halat bum tingjak na khalani ho ke wasu nor to bon nugun tongna wasu bro gani blogo nan tong para hebro mama kotoni kusu tabo ke ang thumani basa drop wati phaigelangi karin mukri bung yango hingga ba mukri thangsu ga tai ko hain thumani mokol rok sa haino mokol rok sa duma haingi tongsu mane kisa tamjan hai male thuman bagai mokol kisa ukuma haing thangda ini hingke ang no thangsina yang ga yan muni tonota blog khaijau ga hanai hingga mo muni tongra kha na nugui man khna ni yago tamo hanai paper oro hingke thabi muslai sido ama kesar manita hingga ba tui talang thangai tongo hingga ang khorjan basina haime bula man bai bag rok tui haje ga hingke borok paper on ma rok haide gano tai tang khaijanai tabo hingga ang thangai tongkha ta ang jrayan tui thangnai ya ta hingga jrayan tui hingga gari cham ang nasi hanai yang mon poti phaikhe ta tabuk sing thangai tongha next vlog hanai malnai norway poilai ni simi paithak jora nai tongbaga jottono no hambai।